Heddiw, dwi'n cael gadael moethusrwydd Stiwdio Uned 5 am y tro cynta, ac ar fy ffordd i Fargoed i wynebu'r bocsiwr Nathan Cleverly. Be dwi ddisgwyl? Dwi'n disgwyl gornest agos, gornest o safon ucha, a colli. Wel, dyma'i gym o, beth yn mynd i gael golwg yna fo. A dyma fo, dyn ei hun, Nathan Cleverly. Gadawodd dîm Enzo Calzaghe yn 2008, yn dilyn ffrae rhwng y Calzaghes a'i reolwr Frank Warren. Ers hynny, ei dad Vince ac Alan Davies yn ei hyfforddi, ac mae wedi cipio pencampwriaeth pwysau trwm ysgafn Prydain a'r Gymanwlad. O, oh, eigon yna. Dwi'n cysgu fyny fan ddim yn half yma. Oh, dwi'n chwsio, fyna socian, nes i mond rhyw bump ar ôl ei gilydd, yn methu bod tro difrifol, ond dwi'n mynd yn well. Dyma bel llawr i'n enfwd, neu beth mae'n y busnes yn floor to ceiling ball. Dwi'n drio puncho on ac oeddech chi'n mynd reit sydyn. Dwi'n bethu fo, mae'n mynd mor sydyn. Rhaid symud y traed o hyd. Rhaid fod yn barod. Barod. Hollol barod. Ia, ella mae fel hyn mae gwneud go iawn. Mae Clef yn dal i astudio am radd mewn mathemateg ac wedi ennill pob un o ddwy ar bymtheg gornest proffesiynol hyd yma. A'r bedair ola fewn 12 rownd. Ei wrthwynebydd yn Llundain nos Wener fydd Courtney Fry. Neu'r anffodus Courtney Fry. He's a good boxer. I'm looking forward to the fight. It's another great challenge and I'm very confident about it. A'r ffordd orau i'w guro fo? Do what I do best, go out, fight my fight, and I'm sure the result will be a positive one. Dydy'r arbenigwyr ddim yn ei gymharu â Joe Calzaghe am ddim rheswm. Mae'n gyflym, yn gryf ac yn Gymro. Pob lwc wrth amddiffyn dy deitl nos Wener, Nathan, ond mae gen ti un sialens cyn hynny. Dyma fi, Tudur Evans. Dadwyn ap calad. Ddim yn golli ond danad, mae hynna'n barch a bob dim arall sy'n mynd o. He's an unknown quantity, so I'm looking forward to it. It's going to be a good challenge. A rwan, mae'r hon ti'n llawn. Let's go, boys. Come on then. Give the jab, go through. Give that jab. Give your hands up. That's it. That's it. Good shot. Don't stay still. Come on. Come on, what is it? Where's the jab? Jab. Oh, that's it, boys. That's it. Oh, mae o dda. O, ti'n hopeless. Waw. O'n brofiad anhygoel. Y bocsio, y bocsio mor dda. Dwi'n cael o chance ag oedd, ond beth i gofio. A mae'n mynd yn bell iawn yn y gêm yma. Byddwch chi fi.